Arthur Rimbaud, Les Cahiers de Trouy. Le forgeron, palais des Tuileries, vers le 10 août 1792, date à laquelle se déroule le poème. Le bras sur un marteau gigantesque, effrayant d'ivresse et de grandeur, le front vaste, riant comme un clairon d'airain, avec toute sa bouche, et prenant ce gros-là dans son regard farouche. Le forgeron parlait à Louis XVI, un jour que le peuple était là, se tordant tout autour, et sur les lambris d'or traînant sa veste sale. Or, le bon roi, debout sur son ventre, était pâle comme un vaincu qu'on prend pour le gibet, et, soumis comme un chien, jamais ne reguimbait, car ce maraud de forge, aux énormes épaules, lui disait de vieux mots et des choses si drôles, que cela l'empoignait au front, comme cela. Or, tu sais bien, monsieur, nous chantions tralala, et nous piquions les bœufs vers les sillons des autres, le chanoine au soleil filait des pattes nôtres, sur des chapelets clairs grainés de pièces d'or. Le seigneur, à cheval, passait sonnant du corps, et l'un avec la harte, l'autre avec la cravache, nous voyait hébétés comme des yeux de vache. Nos yeux ne pleuraient plus, nous allions, et quand nous avions mis le pays en sillon, quand nous avions laissé dans cette terre noire un peu de notre chair, nous avions un pourboire. On nous faisait flamber nos taudis dans la nuit, nos petits faisaient un gâteau fort bien cuit. Oh, je ne me plains pas, je te dis mes bêtises, c'est entre nous. J'admets que tu me contredises. Or, n'est-ce pas joyeux de voir, au mois de juin, dans les granges entrer des voitures de foin énormes, de sentir l'odeur de ce qui pousse, des vergers quand il pleut un peu, de l'herbe rousse, de voir des blés, des épis pleins de grains, de penser que cela prépare bien du pain, ou, plus fort, on irait au fourneau qui s'allume, chanter joyeusement en martelant l'enclume, si l'on était certain de pouvoir prendre un peu, étant l'homme à la fin de ce que donne Dieu. Mais voilà, c'est toujours la même vieille histoire. Mais je sais maintenant, moi je ne peux plus croire, quand j'ai deux bonnes mains, mon front et mon marteau, qu'un homme vienne là, dague sur le manteau, et me dise, mon gars, ensemence ma terre, que l'on arrive encore, quand ce sera la guerre, me prendre mon garçon comme cela, chez moi. Moi, je serai un homme, et toi, tu serais roi. Tu me dirais, je veux. Tu vois bien, c'est stupide. Tu crois que j'aime voir ta baraque splendide, tes officiers dorés de 1000 chenapans, tes balsams bleu bâtards tournant comme des pans. Ils ont rempli ton nid de l'odeur de nos filles, et de petits billets pour nous mettre aux pastilles, et nous dirons, c'est bien, les pauvres, à genoux. Nous dorerons ton Louvre en donnant nos gros sous, et tu te saouleras. Tu feras belle fête, et ces messieurs riront, les reins sur notre tête. Non, c'est saleté la dette de nos papas. Oh, le peuple n'est plus une putain. 3 pas et tous, nous avons mis ta Bastille en poussière. Cette bête suait du sang à chaque pierre, et c'était dégoûtant. La Bastille debout, avec ses murs lépreux, qui nous racontaient tout, et toujours nous tenaient enfermés dans leur ombre. Citoyens, citoyens, c'était le passé sombre qui croulait, qui râlait, comme nous prîmes la tour. Nous avions quelque chose au cœur comme l'amour. Nous avions embrassé nos fils sur nos poitrines, et comme des chevaux, en soufflant des narines, nous allions fiers et forts, et ça nous battait là. Nous marchions au soleil, front haut, comme cela. Dans Paris, accourus, venaient devant nos vestes sales. Enfin, nous nous sentions hommes, nous étions pâles, sire, nous étions saouls de terribles espoirs. Quand nous fûmes là, devant les donjons noirs, agitant nos clairons et nos feuilles de chêne, les pics à la main, nous n'eûmes pas de haine. Nous nous sentions si forts, nous voulions être doux. Et depuis ce jour-là,
nous sommes comme fous. Le tas des ouvriers a monté dans les rues, et ces maudits s'en vont, foule toujours accrue de sombres revenants, aux portes des Richards. Moi je cours, avec eux assommer les mouchards, et je vais dans Paris noir, marteau sur l'épaule. Farouche, à chaque coin balayant quelques drôles, et si tu me ris au nez, je te tuerai. Puis tu peux y compter, tu te feras des frais avec des hommes noirs qui prennent nos requêtes pour se les renvoyer comme sur des raquettes. Et tout bas, les malins se disent qu'ils sont sots pour mitonner des lois collées de petits pots, pleins de jolis décrets roses et de drogailles s'amuser à couper proprement quelques tailles, puis se boucher le nez quand nous marchons près d'eux. Nos doux représentants qui nous trouvent crasseux, puis ne rien redouter, rien que les baïonnettes, c'est très bien, foin de leur tabatière à sornettes. Nous en avons assez là, de ces cerveaux plats et de ces ventres dieux. Ah, ce sont là des plats que tu nous sers, bourgeois, quand nous sommes féroces, quand nous brisons déjà les sceptres et les crosses. Il le prend par le bras, arrache le velours des rideaux et lui montre en bas les larges cours où fourmille, où se lève la foule épouvantable, avec des bruits de houle, hurlant comme une chienne, hurlant comme une mère, avec des bâtons forts et des pics de fer, ces tambours, ces grands cris de hall et de bougies. Tas sombre de haillons saignant de bonnets rouges, l'homme, par la fenêtre ouverte, montre tout au roi pâle et suant qui chancelle debout, malade à regarder cela. C'est la crapule, sire. Ça bave au mur, ça monte, ça pullule, puisqu'il ne mange pas, sire. Ce sont des gueux. Je suis un forgeron. Ma femme est avec eux, folle. Elle croit trouver du pain en tuileries. On ne veut pas de nous dans les boulangeries. J'ai 3 petits. Je suis crapule. Je connais les vieilles qui s'en vont pleurant sous leur bonnet parce qu'on leur a pris leur garçon ou leur fille. C'est la crapule. Un homme était à la Bastille, un autre était forçat. Et tous 2 citoyens, honnêtes, libérés. Ils sont comme des chiens. On les insulte. Alors, ils ont là quelque chose qui leur fait mal. Allez, c'est terrible, hein, et ces causes que se sentant brisées, que se sentant damnées, ils sont là maintenant, hurlant sous notre fenêtre. Crapules, là-dedans sont des filles infâmes, parce que vous saviez que c'est faible, les femmes, mes seigneurs de la cour, que ça veut toujours bien. Vous avez craché sur l'âme comme rien. Vos belles aujourd'hui sont là. C'est la crapule. Oh, tous les malheureux, tous ceux dont le dos brûle sous le soleil féroce, et qui dans ce travail-là sentent crever leur front, chapeau bas mes bourgeois. Oh, ceux-là sont les hommes. Nous sommes ouvriers, sire, ouvriers. Nous sommes pour les grands, temps nouveau où l'on voudra savoir, où l'homme forgera du matin jusqu'au soir, chasseur des grands effets, chasseur des grandes choses, où lentement, vainqueur, il domptera les choses et montera surtout, comme sur un cheval. Oh, splendide l'heure des forges, plus de mal, plus. Ce qu'on ne sait pas, c'est peut-être terrible. Nous saurons, nos marteaux en main, passons en crible tout ce que nous savons, puis frères en avant, nous faisons quelquefois ce grand rêve émourant de vivre simplement, ardemment, sans rien dire, de mauvais, travaillant sur l'auguste sourire d'une femme qu'on aime, avec un humble amour, et l'on travaillerait fièrement, tout le jour. Écoutant le devoir comme un clairon qui sonne, et l'on se sentirait très heureux, et personne, oh personne, surtout ne vous ferait ployer, on aurait un fusil au-dessus du foyer. Oh, mais l'air est tout plein d'une odeur de bataille. Que te disais-je donc? Je suis de la canaille. Il reste des mouchards et des accapareurs. Nous sommes libres. Nous avons des terreurs où nous sentons grands. Oh, si grand. Tout à l'heure, je parlais de devoir calme d'une demeure. Regarde donc le ciel. C'est trop petit pour nous. Nous crèverions de chaud, nous serions à genoux. Regarde donc le ciel. Je rentre dans la foule, dans la grande canaille effroyable qui roule. Sire,
les vieux canons sur les salles pavées. Oh, quand nous serons morts, nous les aurons lavés. Et si devant nos cris, devant notre vengeance, les pattes de vieux rois mordorés versent sur la France, poussés leur régiment en habit de gala, eh bien n'est-ce pas tous? Merde à ces chiens-là. Il reprit son marteau sur l'épaule. La foule, près de cet homme-là, se sentait l'âme saoule. Et dans la grande cour, dans les appartements, où Paris haletait avec des hurlements, un frisson secoua l'immense populace. À l'heure de sa main large, superbe de grâce, bien que le roi ventru suât, le forgeron, terrible, lui jeta le bonnet rouge au front. Écrit en 1830 par Arthur Rimbaud.